Radioskop je radiodrama. Georgi Stalev, Bolen Dojčin. Krvariv, straden za jedna soza zdravje, redejći podova z glavje ostatocite od noćive izglodanivo koji se prepoznav prepoloven za jedna rečenija. Nebo to mi go zasonija 9 prokopi i ušte toliko liški okapani od podvodni patišta dovlečeni. Kako da se vrativ od zmijska svadba so petrala zurli i tapani što kolena vam ih prognija od jeden zdruv do drug. So prvi od jug, po prvi od poraz crvenite vetrišta me nalegna, so glavava pod težo krst što smrta sama podnos mi go podnesuva. Na mamutski rok gdje obesuvam grevovite što ležat, vrsovesta i zabena i težat, kako site zemski i nebeski vodi. Me prokolnal onoj što se rodi u vrzmoj verani povtor da se rađa, kako večnost na nepokajanijetu. Sum ubil 99 pati. So goli race fativ smog od leunka što cicaše, dodeka deteto mrtvite gi iskorivaše kraj požoltena zelenčica. I zimelka breza što pčoški zavivaše, lajki po sobstvenite tragi. I žabjar pod kogo što zbivaše ognena žaba sred žaburnih svilen. Na sokol pile vratocu mu go svitkal i skina, samo da vidam kako protešuva sončevi na povije prsti, vo grsti što ja berev i pijem. A vi je, prijatelji moji, pobratimi moji, koji na pijani ažderi javav me i sonce to si go podavav me na mesto pagur, zgovornicivo potraga po ćerkata na svetata bezbožnica, vije, vašata kozinesta ložnica od sestra mi belolaktata, naplatata ja posakavte za uslugata što vi je pobara pod maka, eden, edinstven pat. Umere, te imav za brat. Pomniš li koga za eglenđe voluda igra gotinjavne duvloto na svetijata koji isplašen vo plamenja isparuvaše. A ti so žegolač baltijata što sam je iskova, dodeka senkata na defot ti duvaše sakaše da buričkaš vo plamenjata od dibot što dođa. Pilci te to iden živo rađa i lice to tvoje fakel stana. Tvoja ta rana ja ponesov kako svoja i su krv ta svoja ja cerem. A ti
umere, brate. A ti, dodeka duša ber, na bolesma moja Liziljosa, da me prisili so usni suvi, da ih slušamo rosnicite na ta, što najsveto mi ostana vo tije noći gluvi gluvarici, kakov što je silov svet. Zato dojdov na toj red, glavata tvoja, vo zobnik da je donesam. Za smrta moja ne te prokolnuvam, velat samo majčinata kletva faća. Da, bef me braća, te predadov i to je za tebe sve. A za mene dostatno orlite za da se otkažat od mojata mrša. Novi je lunji po svetot što vršat, vid kaj će go dozemi rbetot na surškata i sušecot nosen od fortuni krvavi do pešterite na jednookite samotnici, nemoćni vo svojata sudbina rodot da si go obnovat. I si te dobri i zli besplotnici što bdejat za dobro ili za zlo, nadkazani otruvno bilje, i si te onije ilje i milje, gaduriji popod vodnikot okrek, i brestovite zbitolesti, i grozdinkata na koja se zgrozdile sonca, i ušte štoline, i kojline, znaja za moj izgor. Sram mu nanesov na pobratimstvo ta naše, i zato nemam loš zbor tebe da ti rečem, no sve to moje zlostorstvo sprema neja beše to, što se plašev da gi pobaram od tebe, ne izvinite crni oči, lele more, oči, crni oči, dve beskrajno dalečni živi ploči, u kojego fajćav sobstveno to žeravanje i kojego gleda želnik peja poinak odo što mene, to i mažište sred trlo to nekoga šmaždrag bi nosel sega dujanica, a jaspak zaumjer, zasmeja, mažle, ne barem mažlec vo grlo to. Zašto go gledal me poinak usite svetov? So mojve oči, vo nezinite oči vidov kako ta go prima moje to izdolženo lice na groznik i grobnik, so tvojite oči vo mojite oči pogledov i se fativ kobnik, mrtov na tabut me nosea. A jaspak, ja gledav omajniče i prv pad zaneja očive utrinska rosa mi rose. Si veroval li ti do sega vo solzi? Samo od majčinite oči ki pomnam i od neizvinite sega koga protekao i vo mojte dlanki slego. Si veroval li velam vo maški solzi, nautro mijeni so grutka snegom? Ne zasmevaj me, ludaku grotum! Se plačelo dojčine, kojak je se počustvaš zvezda osamena, zaseči pogled izgubena. Se rodila dušava moja izmamena, osudena vosočna kitka da bide vo sonce to zaljubena. Go znaješ li dojčine, to je zbor. Zamolči. Što znaješ ti za to? Ništa. Samo dojde koja život od koga dadov. Ne znam, to ja će beše delenja od svetot, od nebo to isteknuva prozirni drimovi, sini, koralovi, so sonca od cigansko leto, smermeren vetere ginišaše vodite bolni, polni so jaguli jalovi. Magli od daleku nosea miris basolena od kao mira pticite, ogromen tonev nad svojite džinovski kolena vovodite bez broda, bez lesa. Od sveta duša niko je osven čovek od čiji sončevi mesa kape i jatope utrinata od kamen podlesak. I to beše se. I kraj pojeden ogan. Čudno, no pred smrta svoja ne javidov neja. Ne obeščestuvaj ja ipak so svoj od jazik Boga. Da, što ne znajev da umram toga što mislata poneja, jaz dostojan ne sum ni za pogled od milozliv na sestra ti Angelina. Potajno odam na mislev na kalezmo zaneja.
Samo što imаше čergarki koji mi branja čekor da storam. Ne si ti, Karađos, za onakva belina velea i umišta se kakvi ti je mi delea. Rečenija 300 mi izna vraža, prokletite katunki. Samo što smrta ne mi je predskaža. Zar ne se ti bovod nad glavata kako ti ukali smrta peplosana na jazik deka ti ležela? Ne razbiram zašto v dumu vse štukam i na duša treba da te imam glamnosana, što v dušavi čkrtaš so jakleno vžaren. Odaren, poaren, vo sovesta moja ne nurkaj se sega. Na kuša, na pcaltot mu narača v crkov da kanjari pomen za načite duši, vo koji što suši se vselile crni, skominjavi, za pelinec žedni. Ti bolen si, dojčine, bolen. Vo tvojite oči zamreženi lednikov sajće go gledam, vo iljada lica karakolot Boži, so crnata ptica i japanđak crn. O, Gospodi, ko je kolnetio ovde? Jas? Ili ova Dijanije kutro na jalanva dunja jalanđija kruto? Jas ne rekao deka ti kobi na zloto, so nevolen pogled ti pogleda v oči, nevolen tebe te vidov i tolku. Sega ti ostavam vreme za počin, mesto za počin, družba za počin. Družba za počin, družba za počin, cucuriga pejtan, petugora ajvan, Harđiman ajvan, Harđiman ajvan, Potravo od mene, zvesne ti kučki skitački. Skovorna družina samo što s ništa se srećala. Ludosva vaša, štvarno mi većava mene na kutri od koje što su pogled od pitački. Izgoren, papsuva taka od želba, od greb. od želba li reče, od grevot li reče. Potanu od mene nečisti gledarki, koltarki, vrečkarki, vešterki crni. Večerva, dvete sme za tebe redarki. Prvim da kažem što imam jas. Prva sam jas. Činam gospomena dojčine grevot. Grevovid, grevovnik, grevotno greši. Kaži go zborot što duša da teši. Ne teraj me, velam ženo, vo srdina. Bolen je, bolen, gorivo treska. Pa sepak, činam samo na freska sme videle sestri, onakva tvrdina. Čekajte, sega je na mene red. Činam ja spomena želbata dojčine, žeganje, žega, želnik i žed, železo, žezlo, žedne, žena. Kaži go zborot što duša ti svena. Dostan je selo. Za Božjata vistina, zarem ste slepi, što onaka terate majta psovekov. Bolen si rekov. Samo se čudi me stradnik neokajen kakov li to, a trpeš te krepi. Ne znam. No ne sum jas vaši odveteni, komu što vije prostori ledeni dojdovte da mu predskažete večeru. Dojčine, znaješ, a dojdov me nije od zla ko podredeni, carsko to caru, a Božje to Bogu da go deli me. Znaješ na što mislim. Podušava moja li dojdovte raneta. Posovesta grevoto. Ja frliv pod tvojte upavi noze ćerko nekaneta. So carot se brkav me 9 godini ludi od rudina na rudina, od zvezda na zvezda po Sion mlečen pat. Pa koji, komu se ga reči da mu sudi? Ke sakaš da rečeš, so Boga vo soju si bil? Toj svet od gnil vam bi go ostavi, čumo prikažana, a za sebe našol novis od zvezdija, vo kojine nema tebe i mene.
na skotnava zemlja na koja se vgnezdija liški, samovili, seništa i luđe, žalno je Bog da se bide. Bolen je, bolen, gori voka. Ajde da vikneme da mu se zabaje. Ajde da mu najdeme pogolem kabajet. Ili si to, kabajetot moj pogolem. Svetot go preorav, dodeka do tebe stasav. Nim im se vetiv sluga za dovek da im bidam, ako me doveda do tvojot tlanik. Od sekogaš zvanik na svadba sam si se kanel. Ne teraj me jazik da gnasam, da se olajivam sebe i tebe od ovije skutej što sum te ranel. Veliš, go preora sveto dodeka do mene stasa. Mene li tome baraš po svetov tvojot da bide poslednji od zbor? Znaješ li koga od našio dvor na Golrid izlegov me, po zmijarnici te luti da džbara me? I tamo so živa zmija vorace te kletva za verno pobratimstvo dadov me. Ajde vodušive da se prebarame, koga si došao od dalečna dunja smetkata so mene da si ja vidiš. Da li te znam? Koji si? Koga sum se rodil, besnela lunja, i zladoba bila, i polnoćna koa, zato ušte i zmejko me vikat. To je vreme koga liljacite skotni po svetlina ne barem cikat. Imala majka dva sina, dva bliznaka. Bliznacite, to bev meni je. Za tvoja ta majka, za moja ta majka. Ko kupati po nas carski asker ajka prebaruval karpi po osojirje. Pomnam, raneto tvojite grstovi izvorska voda sum pijel. A koga me kasna otrovnica zmija, ja iscica krvta od moja tarana, ti, Mitre Pomorjanče. Se nosev me toga i so orel, so stije. No ne znaju deka i luđe to, Mitre, možele čakali stida stanat. Zašto ne ostavi togaž da umram od jadot na zabite, zmijski, osojnički, namesto sramo, što bi go stori? Vo mene započna, od mene posilna mačnina teška da gori. Zati li za srce luto me fati? Priznavam, izlegov beter od kativ. Eden od onije koje što verbata ti je urna volugeto i jezbev. No, ne misli deka se kam, a velam, pak bi go povtoril isti odgrev. Se podbivaš so mene ili za ulav me imaš? Nitu se podsmevam, nitu za ulav te smetam. Nitu pak samiotu što od umot se delam. Želbata moja ne znaj međi. Povtor, potretpat i sekogaš koga i da se setam, pak bi go pobaral belo to lice, pak bi gi pobaral gajtan te veđi, pak bi gi pobaral bunar te oči, od sestrati lična kalešvica. Progoltajne zemljo su ušteden pekol. Pa dobro, daj da ispije me uštedna čaša. Ke zboruvam za sebe. A sam si se videl vivnat vo plamen na mačnina vrela. So godini veke od noćta se plašam, a odvaja čekam so tajnata cela što taja nosi pod kriljata zmejski. Ja čekam, a ta me demne. So iljadi senki od razbludni ali što kon mene idat od podvodni skali, a rad se im gorad od smola oblejani i krv da se pali. No, ne beše toja toplinata lažna, što duša ti žarivo studeni meani, dodeka naglava pred da se urne, sve to ti leži i teži. Ja sećavaš krvta, razbolena jači, se pretvora grda vojaglena pareja i dodeka kučki na grobišta laja,
во глува доба, на гола месечина, вештерките биле млечно ми вареа, дамарите да ми прснат од желба. Најаве, насон, од други ли светови, боси аландарки мене ме гонеа. Така, зашеметен, под огнени цветови, грешен, се обидов, посегнав по неа. И натаму образ ли имаше пред мене побратим да се нарекуваш? И душата твоја од онаква мачнина страдала, дојчине, брате. А потем ја викнав и после ја викав, а таа доаѓаше со светната лика и бисерен блесок во очите јадри. Ти безглавосенчите! Срце од човекајо! Наречници мои, што болесва моја онака бездушно ми ја прорековте. Зошто насред мисла кобниот збор го пресековте? Ништо не кажавте за мојава болка скаменета. Бидејќи смртта за тебе била наменета, дојчине мил побратиме. Два пати убиваш еден човек. Може ли довек крвави дамки на душата болна да збираш и пак причестен да си? Спомни си како Божјата заповед гласи: не убий или убивај, како беше сестри. Чуден е веков, побратиме напатен. Не убиваш, зар исто ти се фаќа? Нели Господ одгоре ти праќа и така и онака страданија исти да зажалиш што си се родил? Несреќнице, оди. Само за одмазда на слабоста своја со Велја, црна сила си се здружила, на која си и послужила мамец да и бидеш против посилниот душман. Ти која си мене што ми судиш? Се чудиш што некој се нашол во совеста твоја да копа. На совеста своја ти не си истопана, камоли не изе на сестра ти лична, на тебе што царува, а од срце им се дарува на тие во желбата на неа што личат. Не замолкна сама, дива оросмио! Спасете го, сестри! Вечерва петлите не пропеја на време. Душата, дојчине, со ногти ти ја извадивме. Тебе, од самиот тебе те пропадивме. И Господ би можел нова да зилјоса. Плачете, девојки, за нашата девица! Да му целиваме крвава леница. Вакали, чекор по чекор, кон собствената смрт се оди. Јас не сум дел од твојата реченија. На крстот тежок ти жртвата своја одменија и може би полесно ќе ти биде. Јас то, Ангелина, сестра ми, ја убив. Па тогаш мене ми припаѓа она. Не, да останува наша. Ми отстапуваш нешто што не било никогаш на веков, ни царско, ни господово, ни твое, па ниту може мое да биде. Ја убив, ти реков. И спокој ќе немав на земјава грда да не го направев уште овој грев. А чиј ли гнев јас на себе да навлечам би можел, штом Господ самиот со себе војува?
po drugi svetovi se nosi i tamo čoveka da go svojuva. Nepoučen od jedna bolna greška. Ja ubiv, ti rekov. Ili može bi to, a tebe tate ubiva, mil pobratime. Raspnat među mačninata, pominata među dva brega od krv i od dolg. Zar to ne je isto? No i ti li se javi da presudiš nešto, pobratime Pavle? Ti pizmam ja znaješ od sekogar slugite ako so pomošta nivna si dojden. I ti li sebe si nimim sebeti? Ne, tuku mene ti je mi sevetija, što mi je nasetija omrazata kon tebe moja. Jas ne znam kako to ja bi go rekao. Taka go zamislova može bi sudirot pomeđu raj i pekol. Zašto ako zatrebaše? Gradive svoji bi gi razgolil pred krvnik namesto tvojite. Na onoj slep mig, koga ve vidov kako stojite, brat i sestra, lika do lik, vo mene nebo to rigna, ni srce mi proteče, do što je pravednik vo mene vleze dušata da mi je dzirne. I togaš vidoa, na crna osnova započna sudba ta niški da veze, te sakav, te mrazev, te sakav, te mrazev, te mrazev, te mrazev. I togaš si pomisliv, blaze mi mene, bez mene na vekov, kako li lipaše dušava kolnata vkleštena među divi kamenja, kojeg je otvrliv od svojite ramenja, izlegov ponečist za jedna omrazija. I taka, moja ta prva porazija, ne beše ti, dojčine brate, tuku sestra ti, lična Angelina. Te mrazam jaz, dojčine, smrtno te mrazam. No ne rekov deka so to, ako kazam pobratimstvo to naše, i deka je to pizma poradi moja ta glava. Pobratimstvo to naše, pobratime Pavle, go izgazi ušte v onoj čas, koga ja pobara tenkata stava na ona što za svetinja ja imam. Ne setjavaš li deka zato te mrazev, što tebe ti se padnalo onoj sladog del, da možeš da go gledaš ten od bel, da možeš da go slušaš onoj glas, da možeš da go setiš divot vrel koga ke posakaš, pobratime mil. Bi trebalo, činam, so čest da te daram za merak od golem što go imaš za sestram ja Angelina svidna. A znaš li zašto ja barav uslugata tvoja i na drugite pobratimi moji? Ti molčiš, pobratime Pavle. No nijedan od trojica da ne se najde togeš. Od crna rapina neja da je spasi. Namesto to se storiv te gnasi, što merak od neizin sakav te sonak vo mamele da ih go isnudite. I sega se čudite, koga do bolka neja je rasplakav te, zašto vi bev Bog i sudija? Po što se razlikuvaš od onoj žolti Audija, što zajedno so Arapot go ubiv? Toj tuđa maka za solzi ti davaše. Ti ljubov za mito da se i baraše. Zar tvojevo ne bara glava? Spravedljivo Sonea za to plativ me. So duši te treba da platite kletnici i to od oveka malku da bide. Nekakva temna omrazija pusta odmetnici na sobstveni od merak zar stanavte. Prokletata valka na usta pobrzo odmisla da preseče sudbina uštedna, no dušava moja ne jažalam bedna, ako treba zaneja da je žrtvuvam. Takoga, zar ne ispuštivte veće da se žrtvuvate za ne? Ušte što ne vekane so karta na žrtvenik da se iskačite, braća. Zar to omrazata ne zboruva od tebe sega? Ti so mene teraš, pobratime, šega. Po mojevo srce ja somraza nemam ni za tebe, Pavle, pa ni tu za drugite dvajica. So to što na dušave zemam, ja samo ve brišam od ime to moje. Za mene to sosema isto. Me preziraš ili me mraziš, za mene ušte jedna pričina kje su ista mera da vratam. Ne prepravaj se. Ti znaješ, dojčine, za onoj mera gotov bev da platam so sve što imav i što nemav beden, a ti me načeka so podbiv leden što za srce me kasna kako luta zmija i treba li potem se ušte da krijem deka vo srcevo moje se v gnezdi omrazata pusta na ova deređe što me dovede kletnik.
Од море, од звезди сум побарал помош и не еднаш ми се сторило дека прекумив ја одгатна судбината своја. Од онаа ноќ, кога за прв пат небото се отворило, останало желбата да си ја кажеш во часот кога отворено повтор ќе го видиш. Го чекав тој час и блажен го дочекав, желбата своја и реков: еден од двајцата што побргу да исчезне од веков. Зар не греши кога не побара јас то да исчезнам првин? Кога желбата при Бога ти врви, попросто ништо то немало туѓата смрт да се посака. Те сожалувам и за тоа што не знаеш да мразиш. Не, јас не чекав од тебе пред нозеве мои да лазиш. Со тебе ја делевме радоста, го делевме светот и Бога. Прескокавме обајцата со момците коледарски оган и пците ги коледувавме. Напоследок наминувавме кај голите вештерки, ткајачки и бајачки, кај лошите лајачки, кај секакви лишки, кај секаква муцка, па да имам душа и то куцка. И самиот не би дозволил пред нозеве мои да те спрострам. Сакам да клекнеш пред самиот себе си. Тогаш ти одамна си победил, побратиме Павле. Јас самиот пред себе веќе си паднав на колена. Не преправај се на душа разболена. Тоа ти со таквото признание самиот ли се обидуваш од Бога да се спасиш? Стара е вистина. Оној што дошол до тоа сознание никогаш не би го признал пред другите. Господ се поразил одам на себе си. Бедно е во немоќта своја името да му го споменуваме. Од небес и довдека по скали од мртовци тој требаше да помине. Оди си. Не знам ни зошто си тука. Една ука повеќе или помалку за омразата, ниту по сиромашки, ниту по богати не прави. Сонот меѓу нас е свршен. Помислив дека се јави спасител нечiji да бидеш. Поразен, немоćен, скршен, многу не требаше душава да ми се стопи. Оди си. Очиве не може да ми ги склопи оној што не знае кај му е верата. Во што веруваше ти? Нека биде тоа мојата омраза, на која што мерата и беше од мене до тебе. Навистина. Оди си. Не гледаш ли дека е тоа за животва моја премалечка вера? Само со својата љубов спрема мене ти би ме убил сега, побратиме Павле. Оди си. До Бога. Оди си. Евене, твоите раболепни слугинки. Скрсти се скитаме, робови водиме, мило зар питаме повеќе за себе отколку за нив. На 10 твои рани, по еден од овие серафими се паѓа. Достатно дојчине дали ќе бидат? Пред твоите нозе еве ја целата добрина окована. Нека ја видат и милост нека испросат за неа сите джелати, крвници, катили, сите атили од 1000-летните вчера до денес. Станете, робови, да примите венец. Ја гледаме во тебе и днината. Биди ни од сега цар. И прими го овој дар. Дојчина со сите негови рани. Јаудио, стани, на брзина наброј 3 добрини во твојот живот и веднаш ќе те ослободиме и тебе. Една Христова солза. Втора Христова солза. Трета Христова солза. Достатно, дојчине, дали ќе бидат. Световите од сега пред вас ќе ползат и мир ќе нема во ниедно одвратно златно срце.
Raduj se, zemljo, so jedinstveniov car. I što сега, кога го препали собствениот парталав Аскер? Остана само твојата грлата шега да прошета низ времињата и да не исплаши со штироста своја. Јас пред тебе крунисан стојам, а круната моја стотовари туѓа смрт тежи. Тука е пресметната и твојата смрт. Во неа наместо бисер гледам се вградени сите ваши земски добри дела. Ела и бакнија како знак на твојата подчинетост. Порано пак јас и ти немаше што да зборуваме. Сабјите наши го расчистија меѓу нас светот. Сушност, сето што јас го градев, ти го урна во еден единствен миг. И мене Бог ми измислил според својот лик, па убивајки мене, ти го уби него. Сега е ред да си го земам делот. 100 ноќи морето го бранував и толку туѓи чеда сум обљубил и загубил. 101-та требаше Ангелина твоја да биде. Злосторствата мои ти пред тоа ги виде. Зошто пред тоа не стана добрината твоја да си ја покажеш, да ме присилиш да престанам, та сите други жртви да се спасат. За своето речи болело, дојчине, брате, а не дека си бил пратен од вишна сила за светов да го спасиш. Јас не реков дека од Бога сум пратен, туку дека сакав светот да го спасам. И чинам, го спасив. Но мислам, во еден миг и ти се сгнаси од истиот тој свет во кој што си се родил. Зар сметаш, клето, светот јас го израмнувам со оние што ме изневериле? Кој знае, кога самите би се провериле, дали не би се препознале во нив, дојчине, брате? Ако те разбрав, ти на мене мериш. Човекот слаб е, побратиме сакан, а слабоста своја сепак во мака ќе се искаже еднаш. Да, сакав да речам, што би сторил ти на местото да умера да беше? Не зборувај ништо. Премногу долен и лажлив и грешен ќе бидеш ако се обидеш што и да речеш. Ти нешто за јазик ме влечеш. Та значи блиску си до едно признание. Но како што велиш, едно признание повеќе или помалку ниту посиромашни, ниту побогати не прави. Овој овде 100 мајки во црно зави и уште 100 потолку би завил, не да не беше ти, туку уште еднаш да слезе низ Солунско поле и не го правеше тој тоа мајките во црно да ги завива, туку зашто беше голем во својата незаситка. Ке ја покажеш ли сега ти својата големина? Не мина многу време откако злосторствата тешки не ги сметавме за добродетел. Тоа биле грешки само на наивните, а подкрепа на слабите. Тебе не те вбројувам ниту во едните, ниту во другите. Но зад секое мое убиство стои спасот на една чест. Зар не е достатно тоа што себе си убиец ја нарекуваш и врз себе омразата ја навлекуваш макар на едно единствено суштество, па нека тоа да се нарекува и Бог? Нели ти се гледа тоа смешно? Но јас дојдов да бидам строг негов исполнител. Не улави се, црна Арапино. Умов се уште не ми е зајде. Посмешно би било во совеста моја за тебе место да се најде. Врли ја тагла носена круна и исчезни од пред очиве. Не е ли подобро да кренеш парталава буна и круната сам да му ја симнеш? Така се восцаруваат вистинските цареви. И единствениот меѓу вас така до круната дошол. Кога по неговите стапки би пошол, можеш да станеш вториот цар. Но кога земјата негова би била, онаа сила што сега земјата му ја преорува, од живите него оддамна го избришала. Најтешкото е јас на мртов што се престорувам. На вашите чела судбината ви го напишала крајот ваш. А јас сум се уште жив, но не да го сподарам, туку да се подарам. И пак на смртта, нели? Од животот до смртта не дели понекогаш непон чекор. Се обиде најпосле без прекор самиот да си помогнеш. Легни си, дојчине, и почини си.
Počinka za vreme od jedna večnost, za kratok život se isplatova. Мојата сабја е тука на ваквите бедници маките да им ги скратува. Јас сум Божиот ангел, дојден од кај пеколните леденици, дојчине, душата да ти ја земам. A što ako duša jas nemam? На душата своја, суштината своја ја потпираш. По неа двајцата ние сме дојдени. Dojdovte me ja da mi je zemete ili od mene da je isprosite. Ako je prvo to, nemate sila. Ako je vtoro to, možete vednaš i da je nosite. Samo obajcata vaka mi ličite jedni od na manastirski prosijak, a drugi od bosijak torbata što mu ja nosi. Tuku, koji bevte na vistina vije? Pod ova lika karaul se krije. Nareči go čuma, đavolska duma, prokolnato mrazija, čovečka porazija, čerep i kostur i dostur crni dni. Se prepoznavam sebe si kako plač i leden lač zabodem vo srci igralito. Doađam vo likotna sudbiната da vi je seknam i dninata, rodot da vi goničko sam na kolena. Ja su mislata vaša razgolena, vaše to pađanje, vaše to umiranje, vaše to rađanje. Kako sumožel sam protiv onakva sila. Ti zaboravaš deka ne beše sam. Sam bev, žini solzite na mojata mila Angelina. I ti to go narekovaš sam. Znam što sakaš da rečeš. No ne pobedliv je ovoj karaul što vo sebe izbral, boleštinje to na site vreminja. No ti nego gubi. Ne. Ja sto samo se obidov da izrazam želbata čovekova od site zemski zla, da se izlekuva i vidov deka to nevozmožno bilo. Pa togaš, uviduvaš li deka treba da koleničiš pred svojot jedinstven žezlodržec? Žezlodržec, zlodržec. Koliko se bliski ti je dve nešta. Ne čustuješ li deka dobivam ešta toj ovčarski stap da go istrašam od vas? Gospodi, zarem to boleduvam so stoletija da ne možam veće ni čekor da snoram. Za svoj spas na ovoj ovde svetija svojata ljubov Angelina, svojata držanka Vetija i togaš može bi kje dočekaš u trešnata zora. Umiram, no ne so lesneta duša. Dalečni plačovi nekade slušam. Može bi majka po mene taguva odzad 9 grobovi. Majkole, za mene što stravuvaš, te slušam. Pred smrta moja ti mi se javuvaš na griva od bela konja nosena. Čekor si, vostiška, suza, vrst crn cvet orosena. Plač si i lelek, i beleg na srcevo moje beblosano. Kakov je ovoj veterčok lesen što licevo mi goladi, gimiluva bolnive gradi i lipa, tivko, tetinski lipa. I to si ti, majko žalostnice, suzo orosnice. Dođeš da go isplačeš moj od golem den. Eve me na
ne znaj ni patišta bestelesno nurna tvogluvava vselena, crna crneica od liljaci naselena, što može bit duši se kabajetni. Ne patuješ li su mene, majko obeščedena, navredena, što nekoj ne otrgna dušmanski dvata? Našite patišta se dva pata što negde će se sretnat, no bez nas, majko. Bože, koliko sam sam vo svoje to umiranje. I mal, kako ova zemlja moja, rasparčen kako ova zemlja moja, osuden nikoga šveće da ne se sretnam sebes. I brojam, i dobroju vam gluvite časovi, mameno dnevni glasovi, zglibno sa tvo dušava žudljiva što nekoga gobara, a ne sa kada go najde. Zar ne saka? Dojdi, sestro Angelino, ženo moja Angelino. Gospodi, u moje vpoleno ja sveće ne znam što sakam da mi je ta. Jede sum odneseno dušte jedna matna, noseći gi so sebe grevovite na ušte eden Bog. Donesi mi gi onije moj platna, no ne zaedrata na moj nepostoječki korab, tuku voniv mumija da me zaviješ. Vekovite da gi plašam so sojot krvav porab. Dojdi, sestro Angelino, ženo moja Angelino. Tuka sum, brate moj, stopane moj, platno li mi dosta sa za tvojite rani? O da, ja znam, ti me kolneš i kolni me, sestro moja Angelino, no sve što storiv, ja za tebe go storiv. Ne me plašat senki denivni, tuku tvoje to nemo služenje me kori ovje 9 godini pusti. Ne prekoruvaj se sebe si, ja s tvoj sum doložnik večen. To goreče namesto prekor, namesto kletva. Ne dojčine, brate moj, stopane moj, prekoriti kletviti ki provrefni zlatim prsten namenet nikomu. Znam deka nijedan krsten nego da služba nego, osvem tebe, koji ne smeš da go nosiš, novo duša da ti me imaš. Na duša ja ste imam, go svaćaš li to mačenice kutra? Go svaćaš li to mačenice kutra? Začili to spas vo bolni skameneti utra pred svoj sobstven skamenet pogled koleničev, bilo zbarajke od samata sebe. Se plašam, deka to ne bilo za nas, i deka ova se urnalo na nas podzemno to nebo od verigat zvezdena oslobodeno. A to je neren belek, ke priznaješ. So tako belek bilo rodeno detetovo jedna violičava noć. So takvi belezi život od si go tolkuvalo. Jeve go sega, so takov belek kaj umira. Sestrole, ženo, gledaj me raspnat među dva kumira sveti i presveti, grešni i pregrešni. Golem i nemoćen eve me predniv na kolena. Ti, što nikogaš vo život odnesi doživeala da videš molena nekomu da mu prostiš, ne proštavaj mi ni mene sega. Misliš, proštevajki ni na dobri, samo se prepravame. Či nam po golima proškao to što eden na drug se razdavame i ne može da ima. Nam Gospod za to neka ni sudi. Ne teraj go Boga od mamurluk da se budi. Nam majka neka ni presudi za to. Majka? Nezineta strogost je baraš ili nezineta blagost?
Ako ostavi me ta Božje to mesto da go prezime, dvajcata so tebe, dojčine, znaješ i ti, bezgrešni pred svetotki izlezeme. Ne frlaja taka i nejavu grev. Se frli vo nego, jedno za da ne samuvam, drugo za da te povlečam i tebe. Ljubov moja, nespokojna, žedna, neverna. Žedna, nespokojna. Da, nespokojna i žedna i neverna. To beše tvoja ta greška. To beše moj od grev. No vo nego tvoj součesnik bev. Grevotni teži na obajcata. I zato ne obiduvaj se samo na sebe da go primiš. Ne, to ne je moja ta griđa za tebe. Zar sega će rečeš neka si me mrazela? Ne znam. Teško je to da se reče. I majkite tebe za brat i za soprug vo smrten grev sum zagazila. Iako ne znam čija izmislica je toj. Pa sepak, ništo podostojno dosega ne sam storila od toa što sebe si. Tebe ti se podariv kako sestra i žena. A ete, Gospod so site čudovišta se krena protiv nas. I može bi imal pravo. Ne, bedna. Ne postoji takov Bog, ne postoji takov đavol što nam za to bi možel da ni sudi. Misliš, moj verani? Misliš, ti je se naša ta kazna? Mislev, tok mu naniv. 9 godini dušava mraznavo, glamna mi se prestoruva, živejki su naši od grev. A sepak nešto mi zboruva, dika po inaku ne moželo ni da bide. Tvojot je udje naši od spas bi go vidjel vo moja ta smrt, kaj crna rapina. Ne veli deka i ti togo misliš? Mislev samo na smrta, dokoliko smrta može da gi zbriše tragite od tvoja ta duša, od moja ta duša, ili kaj luge to vopšto. Zar pomeđu vistinite i lagite ne postoji ništo što može čoveka da go spasi? Bi sakal poobičen da si. Jas krajnost bev i krajnost sum, no ne znam da li sum laga ili vistina. O, kakva nesreća blika i od jedno to i od drugo to. Straden sum pona čovečko što se vika. No od lagata i od vistinata ništo po čovečko i nema. Nije postoji me. I to je naša ta vistina od včera, od denes i vojdninata. Ili nije postoji me i to je naša ta izmama. Svetot bi bil pomal bez dvajcata nas. Posiromašen bez dvajcata nas. Svetot što sami od sebe strada. Dostatno si vladao. Treba da vrvi, mene čeka dalečen pad. To ste vije, on je koleri i čumi, ili na smrta treba da mi umi vaše to prisustvo, partalovo. Rekov me, deka ne čeka dalečen pad. I što treba to da znači? Deka osudeniot treba so nas da trgne. Jas ne sum ni vešter, ni tat po vašite partali da se vlečam. Krenete od mene, race! No nije sme dojde ni da te prisilibe. Zakrili me perune od ovije liški. Od koji li trnje, od koji li glog go izvleče dojčine ovoj Bog, što zaboravim deka je toa. Hajde, prepušti se, podaj mi raka. I koji to me osudil mene? Nekoj što saka ime to nikogaž da ne mu sečuje.
se plaši od svoja tamanija. Kakov je to nov Bog zamešan vo našive čovečki stradanija? U nas nema ni to jedna što tebe za stradalnik te smeta. Dojdi. Nije te izramnuva mesolna soseta tvoja golemina na izmamena duša. Nemoj verani. Tuku tokmu ta izmama je ona što ne možam da go nadživeam. Spreftam i diveam, a ne znam ni koji mi je vinoven. I se ušte ne svaćaš na sami od sebe deka zdivuvaš. Ti misliš deka je doživuvaš samo izmamata na verbata. Sam sebi si izmamil jedno čudo što mnad čovek od vo sebe si go pobaral. Ne obvinuvaj me toliko žestoko, judo! I to ali nema da go priznaješ. Ako to vo sebe nisi go videl dosega, togaš bi možela na kolena da ti padnam. Onoj posvetot što posega, pa makar i zloto da go iskorenuva, ja precenil svoja ta dobrina. A to isto ne li se imenuva? Da trgne me dojčine, veke se zori. Jas, papsav, neka se bori drug nekoj od nekoje dalečno idno koleno. Gorčliv bil vkusotna pobedata. Odmeja do bedata ničekor nemalo da se pomine. Zar cel život go mine v toj čekor, nesvesen deka na dofat mi bil? O Gospodi, o Kirije, o Domine, v imenu vam moja zemlja nikoga švojedna ne videna. I sega, kade da pobaram spokoj, koga ne ostana svoj, na tridena ime to da mi go spomene, tok mu go ta zemlja ispostnica. Kleknu vam pred ne, moji dalečni predci, što nekoga šće kleknete pred tuđa zemlja da gi celivate, tuđite svetci, barajući se sebe si pogorčljivo od mene. Najdete se. I to da bide utehata moja. Ja samo dojdov da vidam i v sušnost pobeden da vidam na pragot na jedna nova vera. Ja slušavte radiodramata Bolen Dojčin od Georgi Stalev. Ulogiti gi tolkuva Bolen Dojčin, Ilija Milčin. Angelina Meli Boškova. Umer Darko Dameski. Mitre Pomorjanče Dimče Meškovski. Pletikosa Pavle Nenad Milosavljević. Crna Rapina Boris Majstorov. Jaudijata Mite Grozdanov. I trite devojki Cvetanga Trpkova, Taska Balabanova i Zorica Georgijevska. Muzički ilustracija Duško Dimitrovski. Snimatelj Petko Petrovski. Režiser Blagoja Anastasovski.